Аламай күн сыламынан. Биллиилээх олоҥхоһут, саха үҥкүүтүн культуратын төрүттээччитэ, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Сергей Сибиэрэп Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылын көрсө Туймаада туонатыгар тоҕус оһуордаах түһүлгэ түстэннэ. Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Григорьев дьаһалынан муус устар тоҕус күнэ Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун күнүнэн биллэриллибитэ. Бу күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн улуус сыл ахсын тоҕус оһуордаах түһүлгэ тэрээһинин республика таһымыгар ыыппыта быйыл төрдүс сыла. Ытык киһибит Сергей Биэрэп Кыыл Уола тоҕус кырыылаах саха киһитин сиэринэн диэн тугу барытын сатыыр. Ол иһин бу тоҕус оһуордаах түһүлгэ диэн ааттаммыта. Бу отон хахабыт сирин үрдүнэн бүттүүн сыала-соруга диэн саха төрүт үгэһин, култууратын, ырыатын-тойугун, тылын-өһүн бу аныгы эдэр ыччат кэлэр көлүөнэ сүтэрбэтин туһугар диэн үлэ-хамнас бара турар. Тоҕус көрүҥ тойук, олоҥхо, оһуокай, норуот ырыата, төрүт дорҕоон диэн норуот үнстүрүмэннэригэр саха үҥкүүтэ, ону тэҥэ икки көрүҥ уустарга аналлаах. Ол курдук былырыын холобура дэгиттэр быһаҕы кытта сылгы ат симэҕэ ыытыллыбыт эбит буоллаҕа быйыл арый улартаммыт ат симэҕин оннугар бу сыахай көрүҥүн ыыттыбыт ол эбэтэр куукула оҥорооччуларга диэн. Бу күрэһи биһиги ытык-мааны киэн туттар уолбут Матвей Николаевич Евсеев үбүлүүр призовой фондатын, оттон тэрээһин өттүн биллэн турар улууспут дьаһалтата аҕа баһылыкпыт Анатолий Васильевич Григорьев. Ону былырыын призовой фондата мөлүйүөн 200 эбит буоллаҕына, быйыл 2 мөлүйүөн 200 туруорулунна. Ол кыайыылаахтарга үллэһэллэр. Былырыын саамай улахан бирииспит 300 тыһыынча эбит буоллаҕына, быйыл 400 тыһыынча буолла. Оттон оһуокайга болҕомто ууруллан 125 тыһыынча, оҕолорго биирдиилээн 125 тыһыынча, бөлөҕүнэн оҕолорго 200 тыһыынча, улахан дьоҥҥо биирдиилээн 200 тыһыынча уонна бөлөҕүнэн улахан дьоҥҥо 400 тыһыынча туруоруллар. Ону тэҥэ биирдиилээн көрүҥнэргэ эмиэ бааллар. Былырыын аҕыс сүүстэн тахха киһи кыттыбыта. Быйыл хайдах эрэ арый даҕыйаата тоҕо биричиинэтэ буоллаҕына, холобур быһахха былырыын биоһон үс киһи кыттыбыт эбит буолла, быйыл хүр балта киһи кытынна. Биричиинэтэ маннык. Былырыын быһахха кыттааччылар быһахтарын аҕалан туттаран нүөмэрдээн баран кытыннарбыттара. Быйыл буоллаҕына, былырыын спортсмен тургутуппут эбит буоллаҕына, тургутууну ыыппыт эбит буолла, быйыл тургутууну бэйэлэрэ ыыта сылдьаллар. Онон били кыахтаахтар эрэ киирдилэр. Итинник хас биирдии балаһыанньата барыта ыараан биэрдэ. Оттон ырыаҕа-тойукка буоллаҕына быйыл ытык киһибит Эргэһи Биэрэп үбүлүөйдээх ыла буоларын быһыытынан кини айымньылара киирэн биэрдилэр. Ону дьоннор орохтор ыарырҕаттылар. Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа быйыл эмиэ мэлдьи буоларын курдук бэс ыйын сүүрбэ, сүүрбэ биир күннэригэр буолар. Ону тэҥэ оттон республика үрдүнэн бырабыыталыстыба таһымыгар былаан ылыныллан үлэ бара турар. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытылыннылар, ыытылла да туруохтара сыл устата. Ол курдук оттон билигин иннибитигэр саамай улахан тэрээһиммит ыһыахпыт күүтэр. Ону тэҥэ Туймаада ыһыаҕар кэлэн эмиэ кыттыһыахтаахпыт. Уонна Олоҥхо ыһыаҕар баран эмиэ кыттыһыахтаахпыт. Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа быйыл бэс ыйын сүүрбэ сүүрбэ биир күннэригэр Сунтаарга ыытыллар, онно барыгытын эрэнэ кэтэһэбит. Өскөтүн аҕыйах сыллааҕыта норуот музыкальнай инструменнэригэр аҕыйах ахсааннаах анал дьарыктанар эрэ дьон оонньуур эбит буоллахтарына, бу маннык күрэстэр төһүү күүс буоланнар буоллаҕа киһи үөрүөҕэ, быйыл олус элбэх оҕо, эдэр ыччат кытынна. Дьокуускай куорат Валерий Ильич Кузьмин аатынан отутус нүөмэрдээх оскуола Дуорай инструментальнай бөлөҕө олус кыһаллан бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Дьокуускай куорат 30 нүөмэрдээх оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Юлиан Матвеев олус истиҥник иэйэн-куойан, өрө көтөҕүллэн олорон кырыымпаҕа оонньообутун көрөөччү дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлээтэ. Омук төрүт дорҕооно хас биирдии киһи ийэ кутугар иһийэн сытарын уһуйааччы Мичийэ Николаевна итэҕэйэр уонна төрүт дорҕоон тэтимин туппут, норуот музыкальнай инструменнэригэр оонньуурга үөрэммит оҕо кэрэни кэрэһэлиир, сырдыгы саҕар дьоҕура тусхоллонорун бэлиэтиир. Бу куоракка кэлбиппин кэннэ ити бэйэбэр сольнай тугу хомуйан композициялара хайаммын көрдөөбүтүм интернеттэн буламмын анньаабытым. Хаһааҥҥыттан кырыымпаҕа оонньуугунуй? Үс сыл оонньуубун. Бастаан буоллаҕына Оҕаччыга Василий Алексеевич кэлэн биһитини үөрэппитэ. Ону мин бастакы пробнайбын тыһаппытым, потенциалааххын диэн көрдөбүттэрэ. Аны мин дальше тыһаттан саҕалаабытым. Биир неделя буолан баран хатаса Нижний Новгородка кытта барбыппыт. Үчүгэй кырдык сыыспытым да буолар иһин биир үчүгэйдик тутум. Опыт ылан бараммын бу Хаҥа кырымпа хаҥа дьылга аккаастаппытым. Аны бу кырымпабын панан желе үс сыл там бу анньуо дьабын. Кырымпам эрдэтээҥҥиттэн быһайдар. Кырымпа буоллаҕына бэйэтэ дьоннору алыптыыр уонна арчылыыр. Тохторго ин дьоннору ин араастыырга эбээт кырымпа эрэ аналлаах диэххэ. Хаамый үчүгэй баайы тонкий звугунан дьоннору арыаллыыр уонна атаарар. Нижний Новгородка бастаан кыттан кэлбиппит. Онтон бу куоракка бар араас тэрээһиннэргэ баран кыттан кэлэн гран-при буолан лауреат диэн анар кыттан кэлээччибит. Мин күпсүүрүнэн 2 сыл дьарыктанабын. Бастаан тугу да сатаабаппын диэн хомойо сылдьарытым, оккуттан быраатым кырыымпалыы буолан мин эмиэ бэйэбэр тугунан эмит оонньуоҕум диэн баран ийэбиттэн сөбүлэһэн бу күпсүүрү талбытым. Уонна иин араас тэрээһиннэргэ эмиэ быраатым эппитин курдук Нижний Новгородка иин кыттан кэлээччибит. Ол кэттэн ыһыахтарга кыттар буолбуппут. Өссө куоракка көспүтүн кэннэ өссө куорат тэрээһиннэри барылары кыттыбыппыт. Гран-при, лауреат ылааччыбыт, наһаа үчүгэй баа буолааччы. Норуот инструменнарынан дьарыктанар эйиэхэ тугу биэрэр? Миэхэ элбэх опыт биэрэр, достижение бөҕөтө ылабын, ол онтон үөрэхпэр иин киирэбинэргэ үчүгэй баай буолар. Дьоннору хайыр уоскутар, хайыр кыһырар бириэмэҕэр наһаа хайыр сүрэҕин тэбэрин тэбэрин иин бардын охсуохха сөп. Бу Дорай диэн ансаамбылга тэриллибитэ төһөр буолла? 8 ый буолла. Денис, бу кырыымпаҥ туһунан кэпсээрэх. Бу кырыымпам үчүгэй баай. Онно бу кырыымпа уже үс ый. Бастакы ый булаана учууталым бэйэтэ кырыымпаны биэрбитэ. Онно онтон бу ону биэрбиттэрим яҕа. Ата тоҕо диэхпинэ бу үчүгэй баай, тыадаргым үчүгэй баай. Холобура бу дьаа кимир дьэр дьэ. Ону тыатабын туунаары көмөлөхүм аарымлайа. Онно тыатабын онно Одан баран итэҕэй-итэҕэй тыатахына чаа биирдэ көмөлөһөр. Онтон тыатарбар еще баай эмиэ аамыс тыатарбар тыатарбар кадара миэмиргэр аамыс хадар идэйпин ба тыадан тыатабын миэмиргэр онтон уже бастыы кыттыы кэнтэн уже еще бууда уже интересная историялаахпын тахна урокпут буолбатаа дьэ тахна учуутал дьыбыта Главный коридор, главный коридорга олоробут, онно учууталбыт кэлэр, музыка учуутала. Оны ыйытар, ха хайдаххытый онтон тоҕо диир, кырыымпа иэн туум илаата, би хох билбэппит по. Онно туох баар кабинет, движение первых диэн. Онно киирбиппит, амсы үчүгэй баайдык тыатын көрбүтэ, үчүгэй баайдала. Дьэ онтон урокка барбыт, урок бүппүкэнтэн кэлэппит дьэ. Онон тыатын көрбүппүт, хайҕаабыта аҕай тойох нэби ата араас бүлүппүт хата хайыргары. Онно тоже потенциал бар дии санаабытына онньуо дьолпо. Онньургун астынаҕын да? А, астынан бо. Гынан баран өссө дальше больше диэп баайан бэйэм саҕада онньухмаарым. Еще байлайда онно астынабын бу тыадаргар еще бай тастаах. Ото төрөппүттэриҥ туох дииллэрий бу дьарыккын? Амасы үөрдэхтэрэ ийэ, аймахтара эмиэ машалла. Бастыы кыайбытыгар үөрбүттэрэ аҕай. Статус статус таһаатахтара ийэнэ. Уонна эбээм жестко үөрбүтэ, кини урут хомустуур этэ буолаайы. Уонна мин мамам бииргэ төрөөбүт эдьиийдээх кини эмиэ музыка учуутала. Онно Роскинеме үөрбүт аҕай. Кырыымпаҕаан бастаан оонньуурбар хатаабат этим или бу музыка учуутала кэлбитигэр үөрэниэхпин баҕарбытым этэ. Олус интэриэһинэй баҕайы этэ, интэриэһинэй тыастаах, тонкай игин баҕайы. Түөрт уже дьарыктан сылдьабын бу кырыымпаҕа. Ону олус сөбүлүүбүн. Төрөппүттэрим үөрбүттэрэ. Ону эбээлэрим эмиэ оннук аймахтарым бары ынырык үөрбүттэрэ. Кырыымпанан дьарыктана сылдьабын. Доридары кытта сылдьаммын барабын. Наһаа соҕотохтуу дьахмаабаппын бу кырыымпаны кытта. Эдэр уһуйааччы Мичийэ Николаевна өбүгэ үгэһин, сиэрин-туомун эмиэ үөрэтэр. Үөрэнээччилэрин араас таһымнаах күрэстэргэ кыбыстыбакка кыттан иһэллэригэр, бу тэриллибит күрэс курдук таһымнаах тэрээһиннэргэ атын бөлөхтөрү кытта билсэн, элбэххэ үөрэнэллэрин бэлиэтиир. Амматтан көһөн кэлбитим бу сайын уонна күһүҥҥүттэн үлэбин саҕалаабытым. Маҥнай туох биллэрии таһаарбытым оскуолабытыгар була 2 тыһыынча оҕо үөрэнэр. Инньэ гынан уонна барыта нуучча оҕолор бааллар сөп. Онно билигин холобура саха оҕолоро даҕаны нууччалыы маннык хаҥараллар. Онно аҕыйах ахсааннаах оҕо оннук сахалыы хаҥарар. Оннуттан сахалыы кут иҥэрэммин, хайаан да үөрэтиэхпин наада эбит диэммин, хайдах эрэ миигин таҥара бэйэтэ иһирдээн ыыппыт курдук дии санаабытым. Бу оскуолаҕа хайаан даҕаны сахалыы куту иҥэрдэхпэ атанар диэн сентябрьга хомуйан хаҕалаабытым, заявкабын ыытан. Ол кэннэ октябрь ыйтан биирдии биирдиилээн кэлбиттэрэ. Бастаан былаана бу оҕолор ырыаҕа кэлбиттэрэ. Бу Ксюша, ким Сайына ол кэнниттэн хомуска дьарыктыахтын сөп дуо диэн интириэһиргээннэр бу Аленам кэлбитэ, Валериям кэлбитэ. Онтон кыра-кыралаан түмсэн испиппит. Онтон холобура бэйэм оҕолорум ити Юлианнаах Даниэль баар буоланнар ансаамбылы тута тэрийэргэ санаммытым. Онтон бастакы күрэхпит биһиэхэ төрүт дорҕоон диэн күрэхтэһии буолбута республиканскай Покровскайга буолбут. Онно бараммыт отон бастакыбытын кыттаммыт лауреат бастакы степеннээх буолбут. Үөрдүбүт аҕай. Оннуттан оҕолор биирдии-биирдиилээн эмиэ кыттыбыттара. Онтон онтон кынаттаммыттара декабрь иннигэр кинилэргэ баран иһэммин хайдах эрэ наһаа хайыахпын баҕарбытым. Уолаттары эбии ылыахпын наһаа баҕарар этим. Ол иһин бу хайдары класстарыгар ураты баайы оҕолор. Мин бэйэм музыка учуутала буоламмын, кинилэри эмиэ үөрэтэбин. Араас тугунан үөрэтэбин. Холобура, музыкальнай инструмеҥҥа үөрэтэбин, араас туохтарынан, холобура, ровно программанан буолбакка эрэ кыратык уратытан эмиэ биэрэбин сөп. Ол онно бу Денистаах эмиэ наһаа үөрэннэр-көтөннөр, хайдар миэхэ киириэхтэрин баҕарбыт баайа харахтарынан көрбүттэрэ. Ол иһин мин кинилэри Көрүдүөргэ көрсө түһэммин миэхэ кириэхтин син да кырыымпаны билэҕит да диэммин кырыымпа туһунан кэпсээн киирэн барбытым. Ону дьонум олус интэриэһиргии көрбүттэрэ, истибиттэрэ, сэргээбиттэрэ. Оннуттан чэ, тон баҕарар буоллаххытына миэхэҕэ сарсын кэлэн этээрин диэбитим. Ону оҕолорум барбыттара, сарсыҥҥы күнүгэр кэлбиттэрэ уонна биһи эйиэхэ хоруйтарар эппит диэбиттэрэ. Онтон тута эппитим, араас күрэхтэргэ барытыгар барабыт, онно барытыгар бэлэмҥит да диэн. Ону оҕолорум сөбүлэспиттэрэ. Инньэ гынан онтон үөрэн-көтөн Дуорай диэн ансаамбыл тэриллэн, холобура билин түөрт уоллаах, түөрт кыыстаах буолабын. Холобура, наһаа үөрэбин. Бу кыргыттарым бары хомуска оонньууллар, уолаттарым бары кырыымпаҕа, биирим күпсүүргэ. Инньэ гынан оттон ааспыкка Аммаҕа буолбут республиканскай күрэххэ кыттаммыт 15 тыһыынча бириис ылбыппыт. Ол бирииспитинэн буллаҕына саҥа инструмент ыларга санаммыппыт. Туох диэн таҥсыыр диэн ааттаах уонна ойдо биһиэхэ ол холобура бу группабытыгар олох тиийбэт. Онон бу оҕолор олус талааннаахтар, хайдах баар инструмеҥҥа оонньуохтарын син. Онуттан мин санаабар киһи сатаабата диэн суох. Мин холобура бэйэм эмиэ фольклор үөрэҕим суох да буоллар баҕа өттүнэн үөрэнэн хаалаабытым. Онуттан хайаан да сатыахтаахпын диэн, уонна оҕолорго үөрэтиэхтээхпин диэн оҕолорго үөрэтэн хаалаабытым. Онуттан мин үөрэтэбин Анна Ивановна Томская туһунан. Кини үчүгэй баҕайытык методикатынан диэхэ дии. Кини методикатынан үөрэтэбин. Эрдэ мин олох эмиэ тыһаппат этим. Ну, биһиэхэ булана амабытыгар киэҥ туттар, тумус туттар киһибит Василий Алексеевич Баян Бааска баар кини ол кэлэн туох баар нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан үөрэтэр этэ. Ону мин холобура хайын аайы дэгэрэн лааҕырын ыытабын, Христопер Максимов төрөөбүт дойдутугар олоробун, Кулхаччыга. Аны ол иһин республиканскай улахан туох бырайыак хуруйаммын дэгэрэн лааҕырын арыйбытым. Оннуттан оҕолор холобура дэгэринэн ыллыыр буоллахтарына хайаан даҕаны кырыымпаҕа эмиэ оонньуохтаахтар диэн сөп. Ол иһин сорох оҕолорум кырыымпаҕа оонньообуттара, сорох оҕолорум хомустууллар, араас инструмент барыта баар. Холобура ол онно барытыгар үөрэтиллибитэ. Юлиан булана слухтаах, ол иһин була кини түргэнник ылынар. Араас музыканы тыһаттахына тута хойон киирэн барар. Онтон ол курдук саҕаланан барбыта, онтон араас курстарга сылдьыбытым, аны анна элбэх курстары ыытар буолбута. Ол курстары кэрийэ дьэммин үөрэнэр буолбутум. Онтон эмискэ баҕайытык миэхэ музей музыки фольклора туох кочующий музей туох ыҥырбыттара. Биһигини кытта кочующий музейга Читаҕа Белогорскийга барсаҕын дуо диэн. Ону олус баҕарбытым оннуттан кинилэри кытта барсарга анаммытым. Читаҕа, Белогорскийга, Агинскайга бараммын туох мастер-класс биэрбитим хомуска, кырыымпаҕа. Оҕолор наһаа эргииллэр эбит дии санаабытым, онно Оһуоба нуучча оҕолоро эһэргииллэр диэххэ наада. Тоҕо этэргин хака туга кута күүстээх диэхпин баарабын. Оннуттан холобура кинилэр хахалар буллаҕына ыраастыыллар, аҥардас куоластарынан, араас инструменнарынан дьону ыраастыыллар, кэрэҕэ угуйаллар, киһи оттон элбэххэ үөрэнэр диэххэ наада. Эрдэ Билиһиннэрбитим. Кыыл уола Сергей Афанасьевич Зверев быйыл юбилейа буолар диэн кэпсээбитим. Уоннаттан сайын кини юбилей үбүлүөйдээх ыһыаҕыгар баран кыттабыт диэн эрдэ кэпсээбитим. Онута кини аатынан бу тоҕус оһуордаах түһүлгэ диэн февраль ыйтан быһа олох айманабыт. Бу күрэххэ кыттаарбыт биһи бу хаҥа жилеттэри тигиннибит. По собственному желанию. Мне нравится играть на хомусе. Меня это успокаивает. Мне нравится то, то что как произносится этот, этот звук, как я играю на нем. А вот участие в конкурсах, в концертах как? Волнительно, но не сказать, что прям переживание, что прям... Нет, ну, страшно, но не так сильно. Аан бастаан учууталбар тиийэн Мичия Николаевна тиийэн бэйэм ыйыппытым, хомуска үөрэтээт уонна потом туох биллэриини көрөн баран суруттарбытым бэйэбин. Ол кэннэ уже инник хомустаан саҕалаабытым. Хомустуохпун баҕарар этим. Ити иннинэ эмиэ хомустуур этим бэйэм. Бастакы кылаастан үһүс кылааспар дылы олоҥхоҕо уонна чабырҕахха интэриэһиргиир этим. Үһүс кылааспыттан уже хомустуур этим. Хомуска оонньуур төһө ыараханый? Оттон наһаа да ыарахан бутах даҕаны бастакы ньыр дьоннорго син ыарахан буолуон сөп. Улааттаххына туох буолуоххун баҕараҕын? Улааттахпына культураҕа киирэн эмиэ маннык хомуска үөрэтээр гынабын. Я в эту группу пришла по собственному желанию попробовать что-нибудь новенькое. Хомус меня успокаивает, и когда я играю, ну, не так прям волнуюсь, но то, что ошибусь как-нибудь, это меня чуть-чуть, ну, чуть-чуть боюсь этого. Я пою на якутском языке в стиле дагерень. Я участвовала в республиканском конкурсе. В будущем нам это пригодится, может быть, чтобы учить других детей заниматься этим. Мичи Николаевна меня научила играть в разных звуках и как научиться это правильно делать. И пожелание своему коллективу? Чтобы все вперед было бы лучше и чтобы всегда заняли хорошие места. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ норуот фольклорун үгүс көрүҥнэрин хабан, икки күн устата күүрээннээхтик ааста. Күрэскэ 18 улуустан 797 кыттааччы, ол иһигэр 452 улахан киһи, 347 оҕо, 66 бөлөх кииристилэр. Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын Дуорай бөлөҕүн кыттааччылара ситиһиилээхтик кыттан, аны сайын Сергей Сибиэрэп Кыыл Уола үбүлүөйдээх ыһыаҕар Сунтаарга баран кыттар, айар-тутар саҥа соруктанан харахтара чаҕылыһан, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ. Төрүт дорҕоон күрэһэ өбүгэ утумун салҕыы, кэнчээри ыччакка ис кэрэлэрин тылыннара, үнүгэстэрин анньыахтын.